Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу, вежарий, йижарий. ХӀокху беттан йолхалгӀа де. Делахь, цуьнан мах хадо суна-м хуур ду ца боху ас. ХӀинца тахана а оцу белхан мах хадийна бац, кхачо йолуш оцу белхан мах хадийна бац. Сан дукхахдерг кегийчаьрга ду хӀара вистхилар. ХӀун ду хьуна аьлча, вист ца хилча, нийса а ца хеташ дуй. ХӀун ду хьуна аьлча, тахана гуш ду-кх вайна. И вай мостагӀа, и муьжгийн Росси. ХӀокху кхаа-деа бӀешарахь цо вайн къомаца лелош дерг, вай къомо лелош дерг. ХӀокху кхаа-деа бӀешарахь. ТӀом хуьлуш, гӀоттур тоьлла болу кӀентий, мехкарий, гӀарчӀоре гӀодаюкъ оцу хьалагӀоттуш, тӀаккха тӀом беш. Юха дуьйхьа хьуна, цхьа жима хан йохуш, иштта и дуьйхьа хьуна активный олу-кх дуьйхьа хьуна, жигара бохург ду-кх и нохчийн матте даьккхича. И тӀом соцуш, гӀора кхача а дойгӀу, вайн хӀаллак а хуьлий, и хаза нехан санна ницкъ болуш, терхьашца сов волуш, ма ву вайн мостагӀа. Цхьанна тахана, цхьана стагана вайн нохчичунна 100, 500 ма кхочу уьш. Оцу тайпана тӀом беш оцу мостагӀчуьнца. Вайн хийла яхь йолу кӀант, хийла яхь йолу вайн йиша, вайн нана, хийла, хийла дуьйхьа хьуна оцу тӀамо хӀаллакйина-кх, байина-кх, каш доцуш берш бу. ТӀаккха заьӀапнаш бу тахана а. ХӀоьттина сурт муха ду тахана? Тахана хӀоьттина сурт, ой, эрна хилла-кх лелийнарг. Росси. Ой, цигахь волу коьртехь волу паччахь ву-кх вайна хӀинца, церан паччахь ву-кх иза. Паччахь ву-кх иза, цо лелош дерг ца го вайна, цара лелош дерш. Цул дика стаг вац-кх, цул бакъахьара стаг вац-кх, цо динарг дина стаг вац нохчийн къоман бохуш дуй. Вайх цхьа дакъа. Кегийнаш, вайн террористаш хилла-кх, къоман зе динарш бу-кх, къоман дуьйхьа хьуна, къоман эшам бинарш бу-кх бохуш дуй, оцу метте хьала а гӀоьттина, шайн догӀмаш охьадехкина, шайн синош охьадехкина болу вайн кӀентий, вайн мехкарий, вайн наной. Оцу тӀе далийна тахана террористаш хилла. И террористаш байина. Къоман толам берг, къоман оьшуш дерг, къам меттадалош дерг, церан гӀиллакх нисдеш берг, церан мотт дебош берг, массо а агӀор дуьйхьа хьуна тахана Путин ву-кх. Путинца дӀахӀиттийнарш бу-кх бохуш, хӀокху дуьнене а маьӀӀехь, шайгахь ницкъ алсам хиларна, шайгахь дуьйхьа массо а хӀума, даьхний шадерг карахь хиларна, оцу тайпана сурт хӀоттийна, тахана хийла шена чуьра кӀант цхьаъ, шиъ, кхоъ, маса ву уьш чуьра. Оцу маршонан синош дӀаделла болу кӀентий, мехкарий, Дела хьаяхь, эрна хилла-кх и лелийнарш. Хи чу тесна санна байн-кх уьш бохуш дуй, оцу тӀе даккха гӀерташ. ХӀокху дуьненна хьалха вай къам тишдан гӀерташ. Цара диган дикка гӀуллакхаш дан делла. Аша хӀун дира? Олу-кх нохчичо. ХӀокху чохь хуьлу иза-м, цхьацца-м дуьйхьа хьуна комментареш. ХӀун хилира Ичкери йолчу хенахь, хӀун хилира? Ша дерг дуьйхьа хьуна массо а къемат де дара-кх, доьхна хӀума дара-кх, жоьлгаш яра-кх, наркоманаш яра-кх, бохуш дуй. Даже вай нохчийн мотт буьйцучара тӀехь оцу тӀе далийна. Тахана хила там бу, хийла нана, шен чуьра цхьаъ бен воцу кӀант велла а, хийла да, йиша, шен ваша воцуш, ваша дӀавахана, шина са дӀаделла хӀокху маршонна. Хьаяхь, ма эрна хилла-кх иза, бохуш, Ӏаш хила там бу, дог диллина. Со тешнарг хӀун ду хьуна аьлча, Дела волуш ву, цуьнан шеко яц, и сихий а вац. Вай, нагахь санна хӀокху тӀаьхьарчу хенахь, хӀокху 30 шарахь хилла болу ши тӀом эрна бинехь нохчаша, Шайх Мансур волчу хенахь, Шайх Мансурс диллинарг эрна хила дезаш ду. Мел кӀентий дӀабахана. Цул тӀаьхьа Таймин Бийболат, мел кӀентий дӀабахана. Вайн цул тӀаьхьа имам Шамил, коьртехь волуш вай лелийнарш, нохчийн къомо, вайн мел кӀентий, мел дий хьуна, 35, 30 шарахь дӀабахана. Вайн тӀаккха дуьйхьа маса ду уьш? Ӏалбиг-Хьаьжа. Цул тӀаьхьа дуьйхьа совет Ӏедал тӀедогӀуш лелийнарш, и тӀедеъаш цара динарш. Даим багахь хаза а дуьйцуш, шаьш гӀийла болчу хенахь, и мостагӀа паччахьан тӀера дан таханле де кхаччалц, амма шайн ког дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа шайна луъург вайн къоман тӀехь деш. Иштта таханлерчу дийне хьакхаьчна ду-кх вайн къам дуьйхьа. Амма кхин цхьа хӀума ду, Дела волуш ву вай хьалха ма-аллара. Нохчаша оцу Шайх Мансуран тӀера схьа таханлера де кхаччалц, оцу гӀазкхашка, оцу муьжгашка, я хӀокху дуьнене цхьаьллиг цхьа хӀума дийца-м дуьйцу цара, баха-м боху цара. Цхьаьллиг цхьа хӀума аьлла а ма дац, я доьхуш а ма дац. ХӀун боху вай нохчийн къомо яхь йолчу кӀенташа, яхь йолчу мехкаша? Дела цхьаъ ву оха. Оцу веза хинна волчу Дала Адамах а, Хьавах а ара хьадаьлла ду адам шадерриге а. Оцу Дала елла маршо хӀокху дуьнено тахана, хӀокху дуьненан юкъаралло а елла бакъо, и маршо, и еза тхуна. ХӀунда еза тхуна иза? Дера еза, тхайн мехкан дай хила. Тхайн дин лело, тхайн мотт дебо, Дела реза волу тхайн гӀиллакхаш ца дисдеш, уьш дӀакхехьа. Лулахошца тешаме а хила, хӀокху дуьненан юкъараллина пайде дерг дӀакховдо. ХӀокху дуьненан юкъаралле пайде дерг, и дуй хьуна, дӀакховдо. Еза-кх тхуна и маршо аьлла доцург. Хьан да а вара а, хӀокху Деле доьссинчу, хӀокху Делан вара, кхин нохчичо, веззина кийрахь нохчалла а йолуш, яхь а йолуш, Дела цхьаъ вар долуш, къинхетам а болуш, тешам а болуш волчу нохчочо кхин бохуш хӀума ма дац. Амма кхин цхьа хӀума ду-кх. Ӏовдал воцчу стагана маьрша ца хуьлий къам? Цхьаьллиг цхьа хӀума хир доций, хила йиш йоций, вайн тахана хууш ду-кх. Я динехь нисдалар хир дац вайн, я мотт дебор хир дац вайн, я вешан гӀиллакхаш лелор хир дац вай, мехкан дай хир дац вай, догӀме дай хир дац вай. ТӀаккха уьш ца хилча, хӀун хир ду? ХӀумма а хир дац. Шо шаре мел делла, де дийне мел делла дуьйна, оьшуш, оьшуш, къоман гӀуллакх дӀадер ду-кх. Мотт тахана хӀокху дуьнено, хӀун яздина, ЮНЕСКО ю боху, цигахь дӀаязбина бу-кх, мотт нохчийн дӀабер болчарна юкъа язбина бу-кх. Амма масане мотт дӀабаьлла, масане къам дайна, а? Делахь, кӀентий, и вай хӀокху беттан 6-гӀа де, иза инзаре доккха де ду иза нохчийн къоман. Муха ду? Оцу дийнахь, цхьана дийнахь хилла дацара оцу дийнахь хилларг. Цхьана дийнахь хилла дацара оцу дийнахь дуьйна хилла болу толам, цхьана дийнахь хилла бацара иза. ГӀарт аьлла, оцу цхьана шина-кхаа шарахь а, гӀарт аьлла кхайкхийна, маршонан пачхьалкх кхайкхийна, и йохо гӀерташ вайца лелийнарш. И ца йохаелча, шайга шаьш хӀуъа лелчий, юха тӀом дӀаболийра цара дуьйна. 1884-чу шарахь, 11-чу декабрехь, и дуьххьарлера тӀом. Массо а хӀума вайн кхоьллина йолу пачхьалкх, Ичкери, и ЖовхӀар коьртехь а волуш, вай дуьйхьуна оцу Ӏедална дуьхьал даха а, И Ӏедал сийсаздан цара ца деш, вайн нохчийн мотт буьйцучарна тӀе а тийсаш, дуй хьуна, царех гӀортораш йина, уьш тӀехь хьалха а баьхна. ДагадогӀу вайна Овтархановгахьа лелийнарг Теркалан дехьа схьа бохуш, хетий хьо? Жоьлгаш ю, гулъелларш. Дудаев жуьлг ю, шайга цу голан гулъелларш дуй хьуна, къоман мостагӀий бу, вайн шаьш бен дац бохуш дуй, оцу тайпана. Адамаш иддойуш берш уьш бара. Вайн чохь гӀело хӀоттийнарш уьш бара, амма валлахӀи-биллахӀи, кӀенташ дуй хьуна, ЖовхӀар коьртехь а волуш, кхин шайга хӀумма а дан ца делча, тӀаккха тӀом болийра цара вайца. Оцу тӀамехь а вай цхьа хӀума тидаме эца деза. ТӀемаш ши агӀо ю боху. Хьалхе а, тӀехье а. ТӀехье а, хьалхе а, тӀехье а. ГӀазкхийн матте даьккхичи, передовой и тыл. Царех цхьаъ хуьлийла дац важа ца хилча. И хаза нехан санна дуй хьуна, Ӏоччал кийрахь дуй хьуна, и цӀока вирзина дуй хьуна, доьналла долуш, яхь йолуш болу кӀентий шайн син мичахь бу ца хууш дуй, уьш хьалха бевлла, герзаца дуй хьуна арабевлла бара. Амма царна гӀо деш, юучу хӀуманца, уьш дуй хьуна, церан дола дарца, тӀаккха царна напха латторца, патар латторца, кхидолчуьнца, доӀанаш дарца, валлахӀи-биллахӀи, таллахӀи, тӀехьа ма яра, тӀехьа ма яра. Церан дуй хьуна дог луш, царна гӀо деш, уьш дуй хьуна велларг дӀаверзош, оцу тайпана хӀоьттина суьрто вайгахь бакъо хиларна, оцу тайпана кӀентий вай хиларна, тӀаккха оцу тайпана хьалха бевлла кӀентий а, тӀехь церан дола деш, и тӀаьхье хиларна, вайн оцу тайпана гӀарчӀ и барт хиларна, оцу дуьххьарлера тӀамехь толам белара кху вайна. Мел кӀезиг дара вай цара яьлла. Герз даьхча, мел дукха герз дара цара вай оцу дуй хьуна Нохчийчу тохаза герз, хаац, атомный къайлаха химически цхьацца хӀумаш дина цара, и атомный водородный бомба йоцург кхин шайга чу тоьхна, вайн Нохчийчохь динарг дага ма догӀу вайна. Дала везинчу пайхамаро оцунна хӀинца и мах хадийна бац, толам ма белара вайна Дала и бахьана долуш. ТӀаккха кегийчаьрга дукхахдерг цаьрга ала лаьа, мах ма бац. Я кегийчеран ма бац мах, я воккхачун ма бац мах, нохчийн цӀелли цкъа абдина абдалц. Нохчийн къоман, бакъдерг аьлча, доьша хилчхьана туьйцуш велахь нохчий, и цӀелли цкъа таг ца лерина нохчаша, вайн къонахоша, я цӀелли цкъа цуьнан сий хир дац, я юьхькӀам хир бац вайн къоман. И йолхо, вай хӀокху беттан йолхо де дисдина, и шайн синош делла дӀаделла болу кӀентий, мехкарий уьш бисбина, хӀокху тӀехь къахьегна волуш волчу дуй хьуна пусар доцуш вай хуьлий? Нохчийн къоман кхане ма яц, нохчийн къоман сий хир ма дац. Амма хи цхьа хӀума ду-кх. Со воккхавеш хӀун ду хьуна аьлча, эшаммий, и ла безаш ма бу. Делера бу иза. Со воккхавеш цхьа хӀума ду-кх. ВаллахӀи-биллахӀи бу-кх. Баккхийнаш ма бу. Кегийнаш ма бу. И хаза нехан санна дуй хьуна хӀара хьал довза а дойуш, хӀоьттина сурт муха ду хууш, Далла тӀе болх биллина, гӀоране хьаьжжина, иштта де ма боху, и хьекъал цхьа ма ду и. Собар деш, гӀоране хьаьжжина, и хилларш, и лелларш дицдийр доцуш, шаьш дуьнен чу хьайоккхучу ханна. ТӀаккха иза оцу мостагӀчун дуй хьуна цунах бекхам бийр болуш бан ма бу. Ас шайх Мансура хууш хиллера иза ша дерриге, цо аьлла-кх шен довхатта заманчохь баккхийчара дийцар-кх, паччахь Екатерина йолуш церан. Ахьа нагахь санна иштта лелийнарш, хӀинццалц галваьлла яьлла хиллера со а, вай а. ХӀара муьжгий, хӀара паччахь Ӏедал, хӀара Россия, хӀара чӀогӀа дика хиллера хӀорш, бала болуш хиллера вай. ХӀокхарца вай хилар, чӀогӀа юьхькӀам болуш хиллера вайна. Вай хӀокхарна дуьхьал гӀоьттина, хӀокхарца бина болу тӀом нийса а ца хиллера, вайна пайде а ца хиллера, вай галдойла а хиллера. ХӀокхара бохург дан деза, Со галваьлла а хилла, со юха а ваьлла, ахь ала. Хьо паргӀат витар ма ву, хьан массо а агӀор аьтто бийр ма бу, аьлча шега, Шайх Мансура аьлла бахара. Тахана хиъна шена къаьсттина тахана жимма хӀокху меттехь дуй хьуна, и шу саттийчун эттиг, цуьнан ког, оцу тхан махка балале, тхо ялсаманехь дехаш дуй, тахана хиъна шена ма-дарра. Лай элий волуш долу дахар, аша дӀакхоьхьуш долу лай элий волуш долу дахар. И дара-кх аша шайна чу дохьуш дерг. Цхьа хӀума дара-кх, хӀун дара? Ша паргӀат ваьлча, Делан йозанна реза ву ша, тахана леш велахь ша, и тӀеэца реза ву ша, амма цхьа хӀума ду-кх, ша Делах тешаш ву. Оцу Веза волчу Дала бахьана а хӀоттийна, ша хӀокху чуьра паргӀат ваккхар-кх, шу куьйга кӀелхьара. Тохаллерчул чӀогӀа, тохаллерчул хаарш сов долуш дуй хьуна. Шу харцонна дуьхьал вер ма вара ша, шу харцонца тӀом бийр ма бара ша. Тахана хиъна шена дуй хьуна, шу саттийчун ког дуй хьуна, Нохчийчу балале шаьш ялсаманехь хилий. Кхин цхьа ма дукхашнаш сан шуьга ала: дера, шу дукха а ма ду, шу сов а ма ду, тхо кӀезиг а ма ду. Амма кхин цхьа хӀума ду-кх. Цхьа нохчий, нохчалла а йолуш, цхьа нохчий дийне а волуш, кийрахь нохчалла а йолуш, Делах тешаш. И дийна мел ву, абадин абадаллалц вай дахарх. Аша хӀокху тайпана шу Нохчийчу мел гӀерта, цкъа а дуй хьуна, вайн юкъахь барт хир ма бац, шуна дуьхьало йийр ма ю нохчийн кӀенташ. Элира боху бахара дуй хьуна Шайх Мансур, ма гуш хиллера цунна, ма шен къам дойуш хиллера цунна. ТӀаккха ма кӀентий дуй хьуна, вай кхиош дуй хьуна, хууш хиллера цунна, оцу Шайх Мансуран. Со хӀун ала гӀерта хьуна аьлча, тахана дерг кхана доцуш, кхана дерг лан доцуш, схьадогӀуш дуьне ду хӀара. Бакъо вайгахь ю, нохчийн къомехь. Харцо юй, и харцо цхьана муьрана дӀайоьду иза. Шаранна а йоьду, шина шаранна а йоьду, Делан йоза кхаччалц, амма кхин цхьа хӀума ду-кх. И харцо тӀаьхьарна оьшуш ю, ца эшший а ца йолу. ХӀунда ца йолу? И веза хинна волу Дела, сийлахь АллахӀ, и харцо езаш воцу дела. Цунна ца еза иза. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, со тешнарг хӀун ду, вай тешаш дерг хӀун ду? Вай, АллахӀу акбар бохуш, оцу Дела шен дуьхьа, цӀенна Дела шен дуьхьа, и Делан дош уггаре хьалха, оцу Делан дашехь нисдала, ас хьалха ма-аллара, мехкан дай хила, тӀаккха мотт дебо, вай гӀиллакхаш дуй хьуна лардан, бакъонца, оцу тайпана дуй хьуна Делан дуьхьа дӀаделла долу, синош дӀаделла долу, эзарнашкахь, эзарнашкахь, оцу тайпана дӀабахана болу кӀентий буй, валлахӀи, биллахӀи, зе дойур ма дац Дала церан дуй хьуна. Дала мукъалахь, нохчийн къомехь маршо хир ма ю, ца хилча йиш ма яц. Оцу кӀентийн дуьхьа, оцу вайн нанойн дуьхьа, оцу къонахой хилча дӀабахана болчу, синош дӀаделла болчу оцеран дуьхьа. ТӀаккха тахана оцу тӀемнахь лазийна ност яьккхинарг а ву, бӀаьрг баьккхинарг а ву, чолакхвинарг а ву, байлахь дисина бай а ду. Дела реза хилла-кх дуй хьуна оцу тӀехь къахьегначарна, Дела шен дуьхьа. Оцу шен цхьаъ бен воцу кӀант велла волу наношка, дайшка, ваша дӀаваханчу йише, йижаршка, вайн наношка аса боху-кх, тӀедогӀур ма ду и де. И хастуьйсуш юьхьӀаьржа хӀуьттур ма бу, юьхькӀайчахь хир ма ду, Дала мукъалахь. Жоп лур ма ду ша динчух, ша лелийначух, ша аьллачух хӀора дас жоп лур ма ду нохчочо. И тӀейогӀур ма ю и зама. КӀентий, вайгахь хӀун ду тахана? Вайгахьа тӀом, тӀемаш беш, хӀокху дуьненна дӀахаийтина, хӀокху чохь элира: хьекъалца, кхетамца, собарца, хӀокху дуьненан юкъара низаман тӀе а тийсаш, хӀара дуьне мича кхаьчча хаьа вайна, ну, бакъо вайгахь ю. Цхьана дийнахь хир дац, цхьана шарахь хир дац, шина шарахь ца хила там бу, 10 шарахь ца хила там бу. Амма шен минот, зама тӀекхаьччул тӀаьхьа бакъо то ца тоьллачеран яц, хӀокху дуьненан низаман тӀе а тийсаш, вай дӀагӀерташ цхьа кӀентий бу вайн, цхьа тоба ю вайн, дуй хьуна, хӀокху арахь а, Ахьмад коьртехь а волуш, хьекъалца а долуш, кхетий хьо? ХӀуъа бахахь, хӀуъа дийцахь а, хаза нехан санна доьшуш кӀентий бу вайн, мехкарий бу вайн, кхузахьа, арахьа а. Хаза, дуй хьуна, тӀом ца хуьлу агӀо а лохуш, хаза хьекъалца, собарца, кхетамца, хӀокху дуьненан юкъара низаман тӀе а тийсаш, хьалхара Деле деха а доьхуш, и вайн дӀабахана болу кӀентий, гӀазотехь синош дӀабелла болу кӀентий буй, церан хилла йолу, кийрахь хилла йолу ойланаш юй, оцу Шайх Мансурна тӀера схьа тахане дан кхаччалц. И церан ойланаш, церан, дуй хьуна, лаамаш чекхбовла агӀо лаха езаш ю-кх вай. Ца лохий, кхане ма яц нохчийн къоман. Оцу веза хинна волчу Дала кӀентий, и вайн дӀабахана болу кӀентий, дуй хьуна, гӀазотехь а бойла, лазийнарш а, чулахберш а, Дала царна собар лойла. Вайн уггаре коьртаниг хӀун ду? Цхьаалла, цхьаалла, цхьаалла ю-кх. Оцу тӀе гӀорта деза-кх вай. Оцу веза хинна волчу Дала нохчийн къам ша бӀешерашкахь сатийсина долу, инзаре, инзаре яхь йолчу кӀентийн, мехкарийн, нанойн синош дӀа а луш, хӀокху дуьненан яа маьӀӀехь бойзуш болуш, оцара сатийсинчу маршоне кхачадойла вайн нохчийн къам. Оцу веза хинна волчу Дала бакъо толайойла, харцо эшайойла. Оцу веза хинна волчу Дала ирсе дахар а долуш, маьрша а долуш, нийсо а йолуш, бакъо а йолуш, Дела цхьаъ вар а долуш дахар лойла вайна. Вай кхин хӀумма а ца доьху, кӀентий. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу.